Nah, duek ramé-ramé nyan, hanjeuet peugah haba. Ya kan? Meuseu memang nak kalon, woi kheun keraguan nyang kadang tenggelam, jeuet jak na meurumpok, hana meulaleh dia. Nyan ban. Jadi, bèk meuseu jih, tanyoe tapeugah laén, tapeubuet laén. Lôn hana munafék ureueng jih. Nyan ban, toh hana munafék. Nyan ban. Meuseu jih buta nyang ka kupeugah nyan, peue nyang ka kuredah nyan hana kuingat lé. Nyan ban, meuseu neukheun han kupatéh. Neupeubuet. Nyan ban, neupeubuet, ai watèe ditoh neupeubuet. Beukana ureueng tanggong jaweueb. Bèk lagèe Teungku Basri peugah bunoe. Jadi bèk peumumang kamoe inoe dalam nanggroe, atau peumumang kamoe. Meudroe ka dua droe geutanyoe. Jadi nyan ka mumang teuh, toh nyang beutôi, toh nyang salah. Jadi hana meusalah ikot. Kon meuseu jih kamoe lam damé nyoe, kamoe nyoe ka keuh meurasa inoe mantong kon. Apa saja dawa kan? Nyan meunan Teungku. Jadi peukara peujuangan uroe nyoe, nyan lagèe Panglima Tahan peugah laju, berarti di geutanyoe lam nanggroe tapeusiap droe. Apabila na singoh sidroe pucôk pimpinan nyang ka geupeunyata droe, berarti siap taikot. Nyan meunan. Cuma uroe nyoe nyang peureulèe tapeugah, ureueng-ureueng nyang ka meunyeurah, meusti lagèe lôn kupeugah, ka kumeunyeurah daripada peujuangan awai ka meunan. Ka dalam partai meusti meunan. Taikot lom lam seuh peujuangan uroe nyoe, berarti nyan kiban peundapat ureueng droeneuh. Nyan inti kata jih uroe nyoe meunoe, watèe damé tanyoe berarti ka takeureuja dalam partai, di keutika singoh ka na geupeugah peujuangan lom, ka jeuet keu panglima lom, nyan kiban nyan, peue cocok atawa han? Bismillahirrahmanirrahim. Nyan cit ka pihak bacut haba, tapi mantong lôn bawa cit. Mé lôn deungoe. Mantong bawa, mantong bawa cit. Deungoe di Teungku Basri laén geutanyoe, laén jaweueb, ya kan? Tapi hana peue cit. Alèh nyan geupeugah peukara tanyoe meunyeurah. Lôn geupeugah damé, nyang keu meunyeurah geupeugah. Nyoe beu nomor dua. Syekh Ki nyoe. Tapeugah ayue nanggroe hana karu lé. Meunan ju. Ya, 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 Teungku Basri. Lanjut, Bang. Maksud geupeugah, ai memang ka lheueh teuha cit geupeugah, kan? Cuman na cit mawoe bacut, ka tamaklum ureueng ka tuha. Tambah. Jadi, kok meunan. Nyan nyang ka geupeugah beutôi, tapi dalam beutôi nyan cit, beubeutôi buet bèk na harab sipupu. Nyan bang, keu Teungku Syeki bèk na harab sipupu, contoh. Sabab ka lheueh takalon padub buleuen thon nyang ka u likot, kon na sipupu. Cuma nyoe beuikhlaih. Meuseu ka neupeugah memang ka teutok beutôi hana salah han. Watèe mupeubuet singoh beubeutôi. Bèk meuseu jih watèe mupeubuet singoh ka salah. Nyan bang. Jadi meunyoe beutôi hana peue-peue. Meuseu keu lôn cit hana peue nak ragu, meuseu na peugah cit takalon eunteuk. Sang bèk eunteuk. Meuseu na watèe sidroe jeuet neujak mantong, na meurumpok lôn sigoe. Ha, bèk neujak ramé-ramé geuh nyan, meuseu neujak na duek ramé-ramé nyan. Hanjeuet peugah haba. Ya kan? Meuseu memang nak kalon, woi kheun keraguan nyang kadang tenggelam, jeuet jak na meurumpok, hana meulaleh dia. Nyan ban. Jadi, bèk meuseu jih, tanyoe tapeugah laén, tapeubuet laén. Lôn hana munafék ureueng jih. Nyan ban, toh hana munafék. Nyan ban. Meuseu jih buta nyang ka kupeugah nyan, peue nyang ka kuredah nyan hana kuingat lé. Nyan ban, meuseu neukheun han kupatéh. Neupeubuet. Nyan ban, neupeubuet, ai watèe ditoh neupeubuet. Beukana ureueng tanggong jaweueb. Bèk lagèe Teungku Basri peugah bunoe. Jadi bèk peumumang kamoe inoe dalam nanggroe, atau peumumang kamoe. Meudroe ka dua droe geutanyoe. Jadi nyan ka mumang teuh, toh nyang beutôi, toh nyang salah. Jadi hana meusalah ikot. Kon meuseu jih kamoe lam damé nyoe, kamoe nyoe ka keuh meurasa inoe mantong kon. Meuseu lagèe neupeugah tanyoe lom, bèk lé tameudoa keu Muzakir Manaf bubagaih meuninggai. Nyan tutu-tutu sangat hana göt, karena hana geuajarkan tanyoe untuk peujuang Aceh Merdeka lagèe nyan hana. Hana geuyue lagèe meunan. Nyan ban. Jadi, sigoe teuk lôn Teungku Syeki peureulèe lôn peugah, peubuet beu ateueh geunari dan beumumpak neurinyun. Beumeusoe-soe tanggong jaweueb. Meunyoe gadoh tameusoe-soe sabe keudroe-droe teuk, Sampoe ngon pajan, peue nyang hana. Iban cit beumeusoe ju, nyoe lôn geulantoe wali. Nyoe lôn sidroe meuntroe. Beumeutoh bèk dua boh, kamoe nyoe kan hana meutoh rujuk ho meurujuk ho. Jadi mupreh lé cit dari ureueng nyang kana meuikat ngon nanggroe luwa idéh untuk saboh-saboh jak uroh bak nanggroe PBB meusti teuntang Aceh nyoe, di kamoe beumeutoh beumeuhot tuju. Jadi meunyoe kamoe nyoe hana meuhot tuju nanggroe ka damé, jadi kiban meuneupeugöt? Peue nyang akan beulaku? Kan kamoe ka mupreh, karena kamoe nyoe kan prajurit. Prajurit nyoe kan mupreh. Mupreh peue nyang geuyue di pimpinan. Berarti ureueng nyoe ban geuyue pimpinan ureueng nyoe, nyoe di dalam nanggroe harôh siap-siap. Kan siap-siap. Pimpinan nyan harôh geupeunyata droe geuh bak nanggroe luwa. Nyoe sampoe inoe ha ka wali ka padub blaih thon meulinggai, sang gohlom na untuk lagèe wali nyoe lam tanoh Tinyok hana jeuet. Hana jeuet Tinyok. Karena toh hana jeuet Tinyok, meusti na ureueng padub droe nyang seleting ngon droe geuh wali di luwa nanggroe. Tanoh Tinyok nyan pih meukubu-kubu, kiban cara tanoh Tinyok. Adak meuseujih saboh kubu meuseujih, walaupun le kubu pih saboh tujuan. Jeuet cit, nyoe kon. Lam saboh, lam padub boh kubu nyan, bak kubu ilôn inam, meuseunoh-seunoh keu pangkat cit. Bèk tabah keu jabatan, keu pangkat cit. Hai bukti jih inoe takalon, meuntroe ka dua boh nyoe. Nyan ban, toh nyang beutôi. Ho nyang tujukan bak kong nyan ho. Kamoe dalam nyoe ka hana meuho. Kamoe tinggai ureueng preh peunutoh. Meunan Teungku Zaki lé. Teungku Panglima Sahan. Terima kasih. Inoe talakée pendapat bak Abu Jibril. Assalamualaikum Abu Jibril, tamong. Waalaikumsalam warahmatullah. Alhamdulillah that na ureueng uroe nyoe, berarti alhamdulillah Teungku Syeki ngon Panglima Sahan ka sehat mandua geuh bak geupeugah haba geuh lé. Ya, alhamdulillah geuh cit na peue saja dawa geuh. Nyan meunan Teungku. Jadi peukara peujuangan uroe nyoe, nyan lagèe Panglima Sahan peugah laju, berarti di geutanyoe lam nanggroe tapeusiab droe. Apabila na singoh sidroe pucôk pimpinan nyang ka geupeunyata droe, berarti siab taikot. Nyan meunan, cuma uroe nyoe nyang peureulèe tapeugah, ureueng-ureueng nyang ka meunyeurah, meusti lagèe lôn kupeugah, ka kumeunyeurah daripada peujuangan awai ka meunan. Ka dalam partai meusti meunan. Taikot lom lam seuh peujuangan uroe nyoe, berarti nyan kiban peundapat ureueng droeneuh. Nyan inti kata jih uroe nyoe meunoe, watèe damé tanyoe berarti ka takeureuja dalam partai, di keutika singoh ka na geupeugah peujuangan lom, ka jeuet keu panglima lom, nyan kiban nyan, peue cocok atawa han? Oh, meunyoe nyan, meunyoe mantong dibri. Jadi, nyan, meunyoe mantong geutem tamong, tamong laju. Singoh watèe belok, tatimbak. Angkeu nyan sagai. Ya, beutôi, Teungku Basri. Cuman uroe nyoe meunoe, nyang geukheun nyoe kata-kata daripada pengkhianat, dia peugah. Kiban nyang tapahami lé geutanyoe nyang geukheun pengkhianat. Karena geutanyoe kadang ilôn droe sendiri ka berkhianat hana sadar ku. Nyan meunan, nyan ilôn ingin guna teupeue kiban ureueng nyang geukheun pengkhianat. Jinoe meunoe. Meunoe, lagèe nyang ka lheueh tapeugah lagèe kisah awai. Jinoe geutanyoe miyueb komando. Jadi, tanyoe dalam komando nyan na pasukan. Dari pasukan salah sidroe teubiet. Teubiet tiba-tiba hana ipeugah bak komandan. Trok keudeh ka nyang meunyeurah. Nyan ureueng nyan wajéb tatimbak. Teuma pakon hana habéh tatimbak, antara awai damé. Ka nyang meunan Pang Sahan. Betul, betul. Awai damé, meunyoe kon awai damé, ka uroe nyan ka pampum tatimbak. Betul, tapi meunoe Bang Basri, peukara damé nyoe meunyoe meunurot lôn pribadi kan, hai lôn pribadi nyoe ureueng nyoe hom kan. Di lôn nyoe ka lôn anggap saboh geutanyoe kon damé, tapi meunyeurah. Pakon meunyeurah tanyoe amphon ipeungeut, ipeugöt secara damé memang. Tapi dinyatakan geutanyoe meunyeurah. Nya, tentera nyang phon ikoh boh lé keu meunan. Nya, dan nyan jiwa singa geutanyoe hana lé ka gadôh. Uroe nyoe geutanyoe lom berarti ka tapajoh sumpah droe teuh nyang ka tasumpah awai. Nyan meunan. Ka geukheun berarti hana peunawa nibak musoh, hana peunutoh bak pengkhianat. Maka singoh watèe teujadi geurakan lom di Aceh singoh, na ureueng beutôi-beutôi peubuet Aceh Merdeka tatamong lom keunan kiban. Jinoe tapeugah laju keuluhan geutanyoe nyang ka. Teungku Basri meunoe lé, imbah geumeukalam Abu Jibril berarti ka habéh, nyan baru neuteu'ue lé droeneuh. Ka jaweueb Teungku Basri. Meunoe nyoe tapeugah laju keuluhan droeneuh nyang ka likot. Baroesa kan, geutanyoe kan, hana peue pajoh lé, aneuk beudé pih karab pih. Beutôi bukan? Sakét ureueng, Idéh, watèe taneuk peutrön keunoe, idrop, ubat hana lé, logistik hana lé tanyoe. Ilôn 4 thôn kubloe lam uteuen. Jadi, tanyoe baroesa mangat takheun ju keudéh kan. Memang ka teupaksa harôh tapeugah lagèe nyoe. Meunyoe hana tapeugah lagèe nyoe kan, maté, maté. Na maté layôn, hana peue pajoh. Aneuk beudé hana lé. Alah, beu na cerita peukara nyan. Meunyoe na cerita peukara nyan, brat that lalu geutanyoe, Bang Tahan. Ilôn meunyoe nyan neupeugah Teungku Basri, sien hana dawa. Geutanyoe ka teurjepit. Memang geutanyoe hana cara lé watèe nyan, kan? Maka na nyang pernah kan, beudé mè, mè beudé soh, aneuk sineuk teukai. Habéh. Beutôi, karena tanyoe ka talo lah, ekonomi hana lé, pokok jih tanyoe ka teurjepit, dikarena nyan lah geutanyoe meunyeurah watèe nyan. Kon geutanyoe meunyeurah, geutanyoe hana meunyeurah. Nah, nyang masyarakat. Geutanyoe hana meunyeurah, geutanyoe taikot arahan nyang peue geupeugah watèe. Jadi ka lagèe nyoe, lagèe nyoe tateurimong, ka lagèe jih, lagèe tateurimong. Zaki rekam kali bacut juga tu. Bah, meunyoe lagèe Zaki hana geurasa lam uteuen gobnyan, di luwa nanggroe laén. Deuk-deuk geutanyoe di luwa laén. Ilôn ka lôn peugah goe, ilôn hana munafék ureueng. Ilôn seungkira jih baroesa hana damé, ya kan? Karena ilôn meunoe, ilôn awak lôn padub kuteuk tinggai baroesa. 10 kuteuk tinggai, 10 kubaté 13 krek beudé. Nyan 10 13 krek beudé. Ya kan, memang ka cerita kita di. Ilôn baroesa meunyoe tumpang na damé, cok-cok beudé kutanom yue ka kuplueng. Nyoe kumeunyeurah ha, ka tateupeue po. Meunyeurah. Memang hana jalan lé tanyoe dengan Bang Azhar. Memang ka teurjepit ka? Alah, meunyoe tacerita, meunoe cerita jih. Meunyoe uroe nyoe kan, meunyoe tacerita, meunyoe taék lam uteuen habéh, tanyoe hana logistik, tatreun u yup ikop tu. Jadi, ilôn sidroe ku 3 krek beudé sidroe ku. Beutôi, cuma ureueng nyang peugah meunoe Bang Basri, buet nyang ka lheueh ka keuh, watèe nyan geutanyoe cit ka hana jalan lé. Cuman uroe nyoe bak ureueng droeneuh. Uroe nyoe meunoe, panglima, panglima uroe nyoe peue neutem peugöt lom nanggroe geutanyoe. Meunyoe bagi lôn, meunyoe bagi lôn meunoe. Damé nyoe geutanyoe dalam 18 thôn damé nyoe, berarti geutanyoe beujeuet tamanfaatkan Indonesia untuk tapeugöt lom nanggroe Aceh. Bèk tameulalé geutanyoe tajak Indonesia, meunan maksud lôn. Meunyoe bagi lôn meunoe, Abu Jibril. Meunyoe bagi lôn pribadi lah, nyoe cok can keumbali. Cok can keumbali berarti mita ju pucôk pimpinan sidroe nyang meutanggong jaweueb, bloe beudé muprang lom lagèe biasa. Nyan ka lagèe meunan. Nyang keuh hai lôn na tanyong nyan cit lagèe bak. Meunyoe jak lagu uroe nyoe, jak peugah haba nyoe, demo nyoe, demo jih, hana sih. Nyang keuh rôk ju pasukan lagèe biasa, peugöt latihan, lantik ju sidroe, salah sidroe meusti lagèe wali nanggroe. Peusiap droe ju keureupang-keureupông ju lagèe biasa, lagèe meunan. Kan lagèe suah datang, dua suah datang si Babang Tahan, kadang-kadang han geutem lé, meunyo geutem, alhamdulillah, tinggai apalagi nyoe jameun ka canggih. Mungkin meunyo muprang nyoe cit hana trép. Tambah hana lagèe awai. Nyoe jameun ka jameun canggih, nyoe hubungan ka lheueh ureueng carông ka lheueh. Meunyo muprang nyoe kadang cit sithon muprang, kadang cit ka merdeka. Teuma ureueng ka lagèe nyan, pruk-pruk udoe ideh, pruk-pruk peugah nyoe peugah jih. Peue tapeugah? Watèe yudong sidroe nyang kong, na jeuet muprang, kata ureueng. Uji kèe meuleubo hang patéh lé. Jinoe meunoe prang, Bang Azhar nyoe sama-sama teuntra geutanyoe, ka? Jadi jinoe piléh ju soe salah sidroe peue gurèe raman, kirém beudé keudeh, latih ureueng, pang keureupông baju pak nyang kon lheueh geutanyoe, lheueh awak nyan. Nyang keu lagèe meunan ju. Ya kan? Hai jeuet, hai jeuet. Ini aneuk buhong, tapi garor aneuk buhong, tapi garor. Ya, berarti geutanyoe ka saboh pendapat dua tu. Geutanyoe tak pikir. Ikei meunyoe ikheun jeuet kan? Meunyoe na awak-awak nyang luwa nonton tu, beuna cit awak laén luwa deh, luwa nanggroe. Ka beureh meunyoe lagèe nyan. Keuneuk-keuneuk tanyong padub thôn tu upreh. Meunan keuneuk tanyong. Alah Zaki ka wai dibit. Keu meunan Bang Tahan, di droeneuh neutem lom peugöt nanggroe Bang Tahan. Bèk peugah tem pajan. Ka, ilèe Bang Basri. Droeneuh tengok Bang Tahan ilèe. Kenapa? Meunyoe Bang Tahan, menurut bahasa-bahasa bèk tanyong tem pajan nyang boleh peugah. Lôn kan meunan, meunyoe apabila geutem, maka baru tatanyong pajan tapeugah sama-sama. Bèk geupeugah geuh nyan ureueng kadu tameuki. Meunyoe ragu, daerah toh ragu keuh. Kiban? Itu sang-sang watèe keuneuk tanyong lagèe meunan keu mana miet that lôn, pat toh nyang ragu lôn han kutem pat toh. Kon, ka beutôi, lôn yakin ku 100% lôn na sajan droeneuh, kuteupeue droeneuh si ureueng tem. Cuman uroe nyoe meunoe nyang peureulèe tatanyong, bak ureueng partai-partai nyoe, kombatan-kombatan awai nyoe, peue geutem, meunyoe beutôi geutem uroe nyoe peuduek partai, peugöt barisan lom. Nyang meunan meunurot lôn nyan ka lagak pih lôn. Nyan lagak maté nanggroe. Nyoe watèe tameuduek bakat kan. Bagian perjuangan, perjuangan, bagian partai, partai meukab lé tapi keudroe. Tapi meunyoe bagi lôn pribadi lôn, kan teuma bangsa hana geupeugah bak lôn, ma meu'en tingkat saboh pasukan 12 droe. Ék geumè ureueng lam uteuen ni kan. Hana, meunyoe pasukan lôn kan 12, ilôn nyang mantong seutia gol pasukan, kapang saja, item lôn, ilôn 70 droe mantong na. Nyang mantong seutia, kapang maté, mantong item lôn. Maté mantong item lôn. Peue jih lôn nyang tingkat-tingkat apa lhèe boh siribèe nyang gak mop lôn, pat tinggai toh KTP, pat gaduek, meudoh hai neutimbak. Yue jak ju. Oh, berarti meunyoe lagèe nyang neupeugah Heron Pangsahan, berarti jeuet saboh kompi droeneuh. Kan jeuet peugah. Awak nyan itu pun hana nyang beutôi droe nyoe lôn peugah meuah, kupeugah bak droeneuh. Ya kan? Itu pun. Wilayah lôn na rhom damé. Lôn peugah nyang sikrek mantong. Na rhom damé wilayah lôn. Hana nyang teulat that, hana teubiet rhom. Hana, hak teubeutôi droe. Boh kupeugah keu ramé that penonton sabab. Bèk neupeugah panglima na lôn adalah lôn pih kuteupeu. Nyang phon that teubiet kon Amri bin Wahab, pat deh. Nyang teubeutôi droe awak kèe sampoe na rhom damé lôn. Cuman daripada cek padu, deh padu droe, aku tak pandai mungkin. Uroe nyoe meunoe, Panglima. Oh, ni Panglima. Eh, Panglima. Generasi uroe nyoe kan ka abéh rayeuk dum. Meunan ka abéh lajang-lajang dum lah, ka raya-raya boh sapai ka kreueh-kreueh. Hai tem peubuet. Kan hai tem peubuet, hana ulèe. Jadi peutinggi-peutinggi nyoe ka lalè. Nyang peureulèe lôn peutinggi-peutinggi nyang ka lalè nyoe beugeubah partai, beugatur lam barisan pun tem. Bèk lé neueu Bang Menteri. Bèk neupeugah lé keu peutinggi, karena ureueng Aceh nyoe kon sidroe dua, nyang peutinggi hai tem lé tinggai. Kan lé neupeugah meunan, peue meuusaha ngon peutinggi nyang bak Pinang keudeh. Geujak blah ma keu patahô hai tem lé keudeh. Peue payah that tapakoe keu ié boh nyan tu. Betul. Nyang tem-tem, kan nyang tem-tem. Buet-buet Aceh Merdeka nyoe kan meusti jih taharap bak ureueng umum. Untuk Aceh kon untuk keluarga. Peue taharap nyang hai tem lé bak Pinang keudeh. Ho keuneuk jak singoh. Meusilan tem lé nyan, nyang peutinggi, ho neujak teungoh dadong, binéh rumoh nyan lam putôh udé tapi. Ho neujak. Kacok beutôi-beutôi lôn tatiek keudeh bawah poh nyoe lôn peugah nyoe kami biaya keudeh nyoe lôn peugah. Kan keudeh lé. Beutôi, beutôi, Bang Tahan. Ilôn Bang Tahan, sajan droeneuh Bang Tahan. Tapi uroe nyoe, Bang Tahan, tengok pakai muprang, tengok kong prang. Meunyoe ineuk tem, meunyoe beutôi-beutôi bunoe meuseue lagèe Teungku Bah hai lakèe bunoe meunyoe na ineuk tem. Meunyoe keu ngon hana meusibok, hai dum, hai hukuman maté, pat lam penjara dum. Cicok beudé meusiplôh krek, kuliah ureueng nyan mandum-mandum item jak sajan tanyoe. Teuma tok rayeuk. Hana tông tanggong jaweueb, ibu dah peubuet. Meunyoe cara mita ureueng seb ramé, ureueng ka sui pat lam penjara, seumeu idup pakai geuduek na hukuman maté dum. Tapeuteubiet meulhèe boh penjara, han seb beudé. Meunyoe lagèe nyoe Bang Hasan hana meujan dah, hana meujan dah mita ureueng, hana jamaah lagèe nyoe. Contoh dah peugah ureueng partai tapi keudroe-droe geuh, ureueng perjuangan tapi keudroe-droe geuh. Ih, harap lé apa, tapi keudroe-droe geuh. Meunyoe na ureueng tanggong jaweueb leubeh ureueng, kon hana ureueng leubeh. Padub droe ureueng partai droe geuh pike. Peue na trok meureutoh juta na ureueng partai. Ureueng tanggong jaweueb uroe nyoe tabentuk nyoe lé geutanyoe berarti. Ureueng tanggong jaweueb bayang. Jeuet, jeuet tabentuk lé geutanyoe, bèk talakèe, bèk talakèe. Kadang-kadang na ureueng lakèe gulèe nyoe, nyoe. Hai Abu. Ureueng di dalam nanggroe seubarang kasoe tayue tanggong jaweueb masalah dan peubuet Aceh Merdeka meusidroe geutem. Kiban cara geutem, meunan geutem, oh, beudé tai beureukat laju. Kon nyan, tanggong jaweueb peue nyang Panglima? Tanggong jaweueb jih nyang geukheun tanggong jaweueb nyoe meusti lagèe wali, lagèe wali awai. Ka, bang tanggong jaweueb lagèe nyan geupeunyata prang Aceh Merdeka, 1976. Na geuh nyan di dalam nanggroe. Watèe nyang ka hana tanggôp lé, barô geubeudôh nyang geumeumita keudeh u luwa nanggroe. Geucok ureueng dalam nanggroe geuba keudeh peulatihan, geupeubeuntuk nyoe, geupeubeuntuk jih, menteri pertahanan, menteri nyoe, menteri nyoe, ka leungkap struktur Aceh Merdeka. Geupeuleueh keunoe dalam nanggroe. Mubuet. Berarti ureueng nyang tapeubuntuk, ureueng nyang tapeubuntuk alat hana inoe dalam nanggroe, teungoh taduek-duek pruet beureukat. Meuhim di Meunyoe roh jih, meunyoe roh jih meunoe Bang Azahan, geutanyoe pasukan nyoe, pri jak u luwa nanggroe. Meunyoe roh nyoe keu tajok péng geutanyoe barô iwoe Perdana Menteri, ma na péng iwoe. Kon jih cit adak masalah ngon péng, hana peue nyoe paspor na, han leupah tajak. Nyan dum hayeue ureueng inong ngon ureueng awai. Di uroe jih hana paspor geutuléh bak keureutah buku, bisa geucok geuba keudeh. Uroe nyoe paspor na, han leupah tajak. Nyang keu meunan Bang Basri hom lah, dan lalé-lalé jih lé partai ke. Bro, meunyoe lagèe nyan jinoe kan talakèe lé bak Teungku Abu Gagam, bak Balok Geuék. Kiban na pendapat Abu? Assalamualaikum Abu Gagam. Bak geuduek mantong Abu Gagam, Abu Kamil. Abu Gagam sang geusimak mantong nyan Teungku keunoe. Tamong aju. Singa Pasè. Ka, ka, ka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Abu Gagam. Ka beutôi lagèe singa Tahan peugah. Peue tapeugah lom. Iji sidroe item mantong inoe. Nyang singa Tahan lom ka kupatéh. Model dong aju jih. Hana peugah-peugah pajan nyan dagai jih. Hai ka taturi kan tutoe teuh. Beutôi, beutôi, Abu Gagam. Laén hana, Abu. Hai peue teuma meunyoe singa Tahan jih keu lôn kan. Sipun keudang wan teuk. Teutateuti dan meunyoe hai tajih tapi doa kan. Seumayang. Penting beumeujan dagai nyang meunan. Abu Gagam. Nyo. Meunyoe neumeudoa ka di nyoe, nyoe neubalek bacut bèk lagèe ureueng awai geumeudoa. Awai watèe konflik geumeudoa lé masyarakat, "Ya Allah, neubi nanggroe nyoe beubagaih damé, beubèk lé huru-hara." Nyoe neubalek. Neubi, "Ya Allah, beubagaih merdeka, beubagaih maséh, beuhanco sibak Jawa." Meunan doa. Nyan, hai nyan ka pasti kan. Kan awai neubalek, Abu. Apabila nyoe peureulèe, ipoh ureueng dua. Aceh Merdeka beubèk keureubeuen lé meusidroe. Beulagèe topi baneng, até keunan beudé bui puséng. Nyan meunan lôn kumeudoa. Jadi Abu. Nyan meunan. Abu Jibril ka. Nyo, nyo, Pak. Jadi kan, masa kalon ureueng nyang peujuang inoe, le geupeuphép gob. Geupeuphép nyan kon bansa gob, bansa droe teuh. Inan ilôn nyang han sép kupike. Tidak jih geurangkul ureueng nyoe, bèk lé geupeuphép-peuphép. Jadi kan ban geupeuphép nyoe sabe keudroe-droe dilèe nyoe teupo. Ban ka teupo sabe keudroe-droe kan jeuet peubuet. Bèk lé tapeugah taneuk prang gob lé ureueng nyoe, ka sabe keudroe-droe dilèe. Jadi bèk geupeuphép ureueng nyoe nyang ka hana tem tiek aju inan. Sabab kan sidroe ureueng Aceh nyoe padub droe droe sakai han tem nyang kayo kana péng. Péng pih kon le that, péng pasti gob mabuk keu tu. Kon meunan Bang Hasan, kadang-kadang meunoe ureueng peugah tem nyoe meunoe ju Bang Hasan, nyoe cék-cék jih kupeugah keudroe nyoe, tapi droeneuh bèk leubeh beuh. Nah, kadang-kadang meuseu nyan ka lalè ka jeuet keu dewan gubernur meuseu. Geupeugah geutem, idong nyang na ureueng bubuet kutem, nyang meunan singoh na pucôk pimpinan, singoh idong sia kumuprang. Tapi tanyoe budroe teuh tameulalè, tameulalè laju hana bentuk. Ban cara meunoe lom ilôn jok balek tanyoe ngon ilôn. Ilôn soe awai kuturi GAM ngon kuturi dewan. Awai kuturi GAM. Angke, lôn ureueng pajoh bu yub teurayong rumoh gob. Kadang-kadang ilôn ie rah jaroe mak wan kuteumé cit, tapi ie rah jaroe gob kuteumé cit. Nyoe harôh tapike keunan. Dewan nyan pajan na turi nyoe. Aceh Merdeka nyoe pajan na turi. Barangkaban jeuet dipeugöt, meunyoe untuk bansa Aceh memang nyang darah Aceh kan, barangkaban jeuet dipeugöt. Walaupun di pelaku Kana ureueng liput bang. Pupuk lé nyoe, lam até tanyoe hak itu masalah Aceh Merdeka, nyan tem beudingat ulôn droeneuh. Beutôi, nyan sama Bang Sahan kan lagèe wasiet wali, keunan Bang Sahan. Geukheun lé wali watèe nyan, berarti Aceh jeuet dicok damé, tapi beumaté ma ih bansa Aceh han item damé ngon Indonesia. Ya. Ya, meunan geupeugah. Uroe nyoe geutanyoe jeuet tameuudép yum mirah putéh, tapi até geutanyoe teutap bintang buleuen. Ha ék di nyan, meunyoe até ureueng Aceh, ha ék di nyan. Ha ék neupeugadôh masalah Aceh Merdeka. Soe neupeugadôh lé? Nyang keu meunan, Bang Sahan. Uroe nyoe duek tameusaboh droe teuh sajan ureueng peujuangan kiban cara, atawa ureueng peujuangan beugeutem meusaboh ngon geutanyoe kiban cara.